ça qu'a fait guys, Roland Blasé. Nous gagnons son pour keyboard Modx là. We have Modx Kompa sounds. Guys, allez dans KompaKeyboardScore.com. Just go to KompaKeyboardScore.com. Wap joindre yo. Guys, son sa yo bel en pile guys. N'importe situation où yé, guys, wap bien passé avec son sa yo. Gen pile son solo, son accompagnement. On allez guys. Guys, nous avons un pile, on passe sur yo, attendez ça, guys. Ça qu'a fait guys, c'est Roland Blasé. Listen, ou pas qu'à jouer compa, ou pas qu'à commencer jouer compa si ou pas gen bel son compa, si ou pas gen bon son compa, bon keyboard, bon VST, bon son dans oreilles, guys, ou pas qu'à faire rien sans ça yo. C'est peut-être ça, si vous avez KompaKeyboardScore.com, vous avez toute qualité son pour toute qualité keyboard, toute qualité VST. Listen, nous avons son pour Modxm. Just cliquez Kompa Sounds. Nous avons son pour Logic Pro. Nous avons son pour Main Stage 3. Nous avons son pour Guitar. Nous avons son pour toute qualité bagay. Nous avons son pour JV1080. Ça sont nouveau bagay nous fait avec Zazu Solo. Son pour JV1080. Avec ça, pi bel son nous gagne. Pi bel son nous gagne, guys. C'est son pour Logic Pro. Si vous gagnez Logic Pro, nous gagnons son pour ça. Si vous avez besoin de son pour compa, dans KompaKeyboardScore.com. Après ça, nous offrons un pile bagay. Nous offrons 70 bits pour $12. Nous offrons coup compa en créole. Nous offrons coup louange pour l'église. Toute qualité bagay, drum kit, tout bagay ou besoin. Si vous avez besoin d'apprendre compa, faire beat, n'importe qualité bagay, allez dans KompaKeyboardScore.com et wap joindre son pour compa.
Guys, KompaKeyboardSchool.com, wap jwen tout son ou bezwen pou keyboard Modx. Roland Blase, signing out.